Hey, Mascarvas. Oh, uthini boy? Ubuya mngani yami seyisukile la, seyisukile uyawuva nawo umsindo. Uzudlalisa le ngoma yethu ndoda. Ya ndoda, wena fika la uzobona wena. Ke sagijima nestation. Oh, ngicela i-lift ndoda na 20 leninayo la. Ngumxolisho. Ah. Oh, Sam, ngicela ugibele. Wesikanvashi yomnyama. Umnyama ini? Kodwa nawe ushayekile. Nyathi lokuthi uyocela slot. Ningigibelise uma ufuna slot. Mhlonishwa, manje sihamba silifta abantu abamnyama kangaka banganathi ibhongo. Oh, yathi wena ukhuluma ama stop and go. Inhloko yakhe endumo. Ngatonijwayela wena. Shaya imoto ngiyathi ukuthi niyocela slot le. Otherwise angeke niperforme ngiyeva kahle. Ndopheka udla impuphu yamatewu le enetingolokotho. Yenta njalo simelane singaze siluzele okukhona kunalongekho. Hey ngoshami, ashaya imoto simeke la lejalo elimnyama lasenkomazi. Lejalo lasemnyama ngidlula ngoku. Hey, kutseka ndoda. Inyama ini? Yes sis. Hayi kona uvutsiwe mani. Ha, ma-Petros, hlangabete emagedeni boss. Tshela ama-security akho la asivimbile ko-JSP banuka tinwele sifile la ngemchamo. Ya wena bude makaka. Ngenisa imngani yami lapho. Le lemhlophe kakhulu. Ingenise lapho. Oh, futhi aniyazi ukuthi imeleni la phela ungafuni ukuthi ungenise. Phela ama-dreads ayo ngathi ngile imsilo timbongolo. Vula vula imagede ingene. Vula vula.